Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, pada hari ini saya akan sambung kuliah kita secara offline. So, saya kongsikan my lecture explanation on topic 6, which is numerical integration. Okay, so in this topic, basically our focus is actually to approximate the area below a function of fx for a polynomial regression. Okay. So dalam topik ini, lazimnya apa yang kamu akan diminta buat is actually kamu perlu membuat estimation of area below a graph polynomial line, untuk mengetahui apakah nilai area di bawah sesuatu garisan polinomial. So aplikasi untuk this method is actually banyak. Contohnya kalau you diberi satu tebing sungai ataupun satu cross section of a river bank. So let's say this is the water level. So macam mana kita nak estimate berapa area water level is normally dia tidak flat kan. So let's say you perlu estimate berapa area di bawah ini. Berapa section area untuk riverbank ni. So you boleh gunakan kaedah integration untuk menganggarkan nilai luas di bawah paras air. Menggunakan kaedah yang saya akan terangkan sebentar lagi lah. Ataupun let's say you nak estimate you punya, this is your land, and then you nak estimate you punya cut and fill area. So this is your level, then cut and fill level. So berapa nilai tanah yang you nak cut ni, because dia punya profile is not a straight line. So you boleh menganggarkan nilai yang you perlu cut ini dengan cara menggunakan kaedah integration. So using integration actually you boleh pecahkan kawasan di tempat yang you nak cut ni kepada few segment. So every segment ni you can estimate sama ada menggunakan kaedah trapezoidal ataupun you boleh juga estimate menggunakan kaedah Simpson yang saya akan terangkan pada hari ini. Cuma bezanya is actually ada setengah method dia menghasilkan error yang lebih besar berbanding method yang lain lah. So which method is more suitable is actually depend pada you punya kaedah you punya kejituan data yang you perlukan. So therefore in this chapter saya akan tunjukkan beberapa formula ataupun beberapa kaedah yang you boleh gunakan yang secara asasnya ianya adalah translation ataupun the basic is actually been introduced in the trapezoidal rules. Untuk Simpson 1/3 dan juga Simpson 3/8 method ni actually kaedah ini adalah asasnya adalah trapezoidal rule. Cuma bezanya is dia punya point of integration is depends on either 1/3 ataupun 3/8 Simpson formula. Dalam kaedah trapezoidal yang biasa, lazimnya you akan membuat approximation of area below a line ataupun area below a polynomial. Let's say this is your let's say this is your polynomial line. So you boleh estimate area below polynomial menggunakan kaedah trapezoidal. Dalam kaedah trapezoidal you akan anggap ini sebagai satu trapezoid lah. So dalam satu trapezoid ni you akan mengira dia punya area below graph is, kalau rumus trapezoidal yang biasa yang you pernah belajar is 1/2. Hasil tambah dua sisi selari. This is dua sisi selari which is you punya at this point is FA, at this point is FB. Dan so hasil tambah dua sisi selari FA plus FB. Darab dengan tinggi. Tinggi is here. This is the height which is B minus A. B minus A. So ini adalah kaedah trapezoidal yang biasa.
Okay, so kita translatekan dia secara integration. Okay, secara integration, kita boleh tulis juga formula trapezoidal ni sebagai integration of between point A to B for the fx dx. Fx is your FAFB lah. Okay, dx is your beza at x, which is B minus A. Okay, so ini adalah trapezoidal rule. Okay, tetapi menggunakan kaedah trapezoidal rule yang seperti ini, okay, jika kita menggunakan satu cross section sahaja, kita akan dapati terdapat error value over here. Okay, so this is your error value. So because bila kita ada error value, meaning that kita punya calculation adalah kurang tepat ataupun less accurate jika menggunakan kaedah trapezoidal secara one segment. Okay, untuk mengurangkan error ini, that's why kita boleh menggunakan segmental ataupun discrete segment, di mana kita pecahkan trapezoidal yang besar ni kepada segmen-segmen yang lebih kecil. Dalam kes ni contoh saya pecahkan kepada 4. Okay, area below graph saya pecahkan kepada 4. So saya ada 4 area lah. Area 1, area 2, area 3 and area 4. Okay, so bila saya ada 4 area ni, saya boleh menggunakan rumus trapezoidal yang asal. Okay, tapi kali ini saya dapat kurangkan error value. Okay, contoh. Okay, error value. So this method is more accurate lah compared to kalau kita menggunakan satu area seperti yang ini. Okay, so bila kita pecahkan kepada segmen, so dia punya integration of from point A to B for the fx dx is actually adalah hasil tambah luas trapezoidal, keempat-empat luas trapezoidal ini. So you kena tambahkan lah. So bila you tambahkan, okay, so bila you tambahkan keempat-empat ini, you akan dapat dia punya nilai fx dx dia lah, for the whole area below graph which contain less error value compared to yang you buat sebelum ini. Okay. Okay, so itu yang dibuat oleh trapezoidal. Okay, now apa yang saya nak tunjukkan adalah menggunakan kaedah Simpson. So Simpson juga menggunakan rules yang sama, iaitu kaedah trapezoidal. Cuma bezanya di dalam Simpson, okay, di dalam Simpson rule kita akan menggunakan approximation by second order of polynomial. Okay, dan dalam masa yang sama kita akan create one midpoint between point A and B. Okay, so you ada graf yang sama. Okay, cuma bezanya dalam kaedah Simpson, you akan create satu titik tengah. Okay, tidak kira lah sama ada 1/3 ataupun 3/8 Simpson rule. So you akan create satu titik tengah between you punya area, between you punya interval yang you nak cari itulah. So this midpoint is the value of the midpoint at x-axis is actually a plus b divided by 2 ataupun b minus a divided by 2 lah, each one. Okay, so dalam kaedah Simpson, you akan membuat integration pada 3 lokasi berbeza, iaitu integration pada titik pertama ataupun you punya start point. You akan buat integration pada titik di tengah, your midpoint, dan juga yang ketiga integration at your end point. Okay, itu adalah rules untuk mana-mana Simpson punya method, either 3/8 or 1/3. Okay, now kita fokus kepada Simpson 1/3 Simpson rule integration.